quiero. Simba. Papá, despierta. Papá, papá, papá. Tu hijo está despierto. Papá, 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 papá. En la madrugada es tu hijo. Papá, por favor. Papá. Lo prometiste. Está bien, ya voy, ya voy. ¡Sí! Mira, Simba, todo lo que toca la luz es nuestro reino. El tiempo de un soberano asciende y desciende como el sol. Algún día, Simba, el sol se pondrá en mi reinado y saldrá contigo siendo el nuevo rey. ¿Y todo esto será mío? Todo, hijo. Todo lo que toca la luz. Pero ¿y ese lugar de sombras? Está más allá de nuestro reino. Nunca debes ir allá, Simba. Creí que un rey podía hacer lo que quería. Ser rey es mucho más que solo hacer lo que quieres. ¿Hay más? Simba. Todo lo que ves coexiste en un delicado equilibrio. Como rey tendrás que entender eso y respetar a todas las criaturas, desde la pequeña hormiga hasta el veloz antílope. Pero, papá, comemos antílope. Sí, hijo, te lo voy a explicar. Al morir, nuestros cuerpos alimentan el pasto. El antílope come pasto. Así, todos estamos conectados en el gran ciclo de la vida. ¡Buenos días, Alteza! ¡Buenos días, Azul! Me presento con el informe matutino. ¿Te escucho? Bueno, los leopardos están molestos porque no se les quitan las manchas. ¿De las veras? Las creen que están por encima ¿qué de haces, todo. Hijo? Las langostas están de viaje, los deja pájaros pican a los elefantes. Enseñe. Le dije a los elefantes que lo olvidarán, pero no pueden. Sasu, ¿quieres darte la vuelta? Claro. Los tigres están muy rayados. Quédate, y ya les dije que aunque se bañen, no se les va a quitar. Está bien, me agazapo. ¿Qué sucede? Salto sorpresivo. Ah, muy bien, salto. ¿Sorpresivo? ¡Oh, no, excelencia! ¡No habla en serio! ¡Oh, es tan humillante! No emitas ni un sonido. ¿Qué le dice Mufasa? ¿Mufasa? ¿Simba? ¡Muy bien! ¿Sasu? ¡Sí! Señor, noticias subterráneas. Ahora, esta vez... ¡Alteza! ¡Llenas! ¡En las tierras del reino! ¡Sasu! ¡Llévate a Simba! Papá, quiero ir. No, hijo. Ah, nunca puedo hacer nada. Oh, joven príncipe, algún día tú serás rey y podrás corretear a esos animalejos roñosos y torpes desde el alba hasta el anochecer.